Guys, aku sengaja ketik. Sekarang kita akan membuat slime. Coba tebak warna. Apakah warna pink? Apakah kalian tahu warna apa, guys? Yaitu warna pink. Sama dengan baju aku, guys. Yuk, lihat. Aku lupa videoin pas aku buat slime tadi, guys. Slime-nya belum selesai, nggak apa-apa. Lihat ya. Ini guys, tuh belum, masih apa dia, guys? Masih apa namanya? Masih lentur ya, guys, masih lentur. Kita lap aja ke sini, malas.